iton Dios? Jesus Christ. Jesus Christ. Dida. Jesus Christ. Okay? Ngan dida hiton topic tungkol kon hin-o iton Dios, Jesus Christ. Dida hiton topic, pag i-discuss naton dida tungkol hiton the person and nature hiton aton Dios. Okay? Person and nature hiton aton Dios. So, who is God? Okay? So, the title hiton aton lesson, The Unipersonality of Jesus Christ. So, meron ngani kita uni, one. Kukuha naton. Uni, equivalent niya, one. Personality, hin-o iton aton person dinhi? Hi Jesus Christ. Very good. Kasi iton aton giniistoryahan dinhi nga tawo, waray iba kundi hi Jesus Christ la, ano? Didi in iya, iton aton baton niya di permi. Magyakan ngani kita, magpakiana ngani ak, masiring ak, hin-o ini nga person? Hi? Ulitin ko, hin-o ini nga person? Hi Jesus Christ. Tigamni niyo nga mag-iba iton person, ngan mag-iba iton nature. Okay? Kay pag-abot dida hiton doctrine of Trinity, doctrine of Trinity, ano iya? May-ada naton Amay, may-ada Anak, may-ada Baraan nga Espiritu. Kadaklan nga misconception naton nga makukuan nga nasiring kita nga tutulo ka persona, which is wrong. Kay pag-aad man naton kun ano it definition it tinatawag nga person, it definition tinatawag nga nature. Ano? So, ma-dive kita dida. Okay. Para maintindihan naton nga tanan, makadi kita hiton definition of terms. I-define naton iton mga termino. Okay? I-define naton iton termino. Okay, definition of terms. Kada kita hiton nature, lanay, nature. For us to understand dini nga doctrine, the unipersonality of Christ, we need, kailangan naton i-discuss, kailangan naton pag-adman kun ano iton sinisiring nga nature, sinisiring nga person. So meron ngani kita nga nature, okay? Meaning po hiton niya is the sum total of all essential qualities of being. Okay? Okay. So, nature is everything that makes something what it is, includes in the essential, important, necessary qualities of a thing. So, meron ngani po kita nga nature, it is the sum total, ibig sabihin, an iya kabug-osan, kun ano iton iya mga qualities. Iton usa nga butang. Ano? Qualities iton usa nga butang. Example. Example naton makikita dida. Ano iton ibig sabihin niya? Para maintindihan naton, may-ada naton example. The example is, may-ada naton puno. Tree. Ano iton mga butang, masisiring naton nga it usa nga butang, usa hiya nga puno? Ano iton may-ada hiton puno nga ma-observe naton? May gamot, may tanga. Yes, may-ada gamot, may-ada niya roots, may-ada niya sanga, may-ada niya dahon. Ano pa? Lindog. May lindog. Ano pa iton ginhahatag ha aton hiton puno? Okay? Ano iton ginhahatag pa hiton puno ha aton? Ano it iya ginpo-provide ha aton puno? Prutas. Okay? In other words, iton puno naghahatag hin pagkaon. Bunga, pagkaon. So, makikita naton didi, didi man, no? Makikita po naton, sumiring ngani po kita nga nature, the sum total of all the essential qualities of a thing. Makikita naton dida nga ini nga tanan, ugat, sanga, dahon, lindog, nagahatag iton pagkaon. Ini nga tanan, asya iton nakakapaghatag iton meaning nga masiring kita nga usa nga butang, tinatawag hiya nga puno. Ano? What if tanggalon naton ini? Puno pa ba hiya? So, definitely, dapat, sumiring ngani kita nga puno, dapat may-ada ugat. Ano? So, makikita naton didi nga asya po ini nga tanan, ugat, sanga, dahon, lindog, naghahatag iton pagkaon. Ini iton nga tanan, nakakapaghatag hiya hin meaning nga iton usa nga butang, puno hiya. Kuha niyo? Asya ini iton mga qualities hiton usa nga butang nga nasiring naton nga puno hiya. So, nga tanan, sum total, nga tanan, essential, importante nga aada. Kay kon tanggalon ngani, siya di, waray, diri na hiya puno. Ano? Naintindihan naton iton nature? Sumiring ngani kita nature. Kay pag-add man kasi naton kon ano iton nature, ngan kon ano iton person ni Jesus Christ, iton aton Diyos. Okay? Makadila ni kita before kita magkumada hiton ha, kuan, kanan Bible. So, sumiring ngani kita nature, utroon ko, the sum total of all essential qualities of a thing. Okay? That is the definition of, kuan, iton usa nga tree. Okay? Usa liwat nga qualities hiton usa nga tree, nag-ano hiya, nagtutubo, nadako. Di ba? Okay, nadako hiya. So, importante hiya talaga nga features. Para, importante iton nga mga parts para masiring naton nga asya iton nature, natural hiton usa nga puno nga, ano? So, ano iton nature hiton tree? It grows, may-ada niya roots, may-ada niya branch, may-ada niya trunk, nagpo-provide iton food, aada hiya hiton tuna para magdako, ano? Okay? Usa pa nga example. Usa pa nga example. Okay? Another example is human nature. Iton human nature, ano iton qualities hiton usa nga tawo? Ano iton usa nga tawo? What is, sumiring ngani kita, human nature. Ano iton nature hiton tawo? Ano it qualities? Kon masisiring naton nga. Ay, la ni kita kadto, iton nga mga kuan, kanang biblical. Kuan la ni kita, iton nga literal, common sense la na. Physical body. May-ada niya physical body. Nakakasunod po kamo? Nakakasunod kita? May-ada, sumiring ngani kita nga tawo, may-ada niya lawas, di ba? Paano naton masisiring iton usa nga tawo? Nga tawo hiya. Iton tawo may-ada niya ano? Oh, physical body, oo, kamot, siki, ulo. Ano pa? Abilidad maghunahuna. Ability to think. Okay? May-ada niya kapas nga maghunahuna. Di ba, iton tawo, may-ada niya kalugaringon nga hunahuna? Tama? Ano pa? May-ada niya emotion. Okay. May-ada niya emotions. I hope nakakasunod po kita, ano? Nakakasunod ba kita? So, sumiring ngani kita human nature, nature ha, diri human, human nature, added emphasis, added nature. Sumiring ngani kita nature, ini asya iton iya essential qualities, qualities nga masisiring naton niya nga human nature, ano? May-ada niya physical body, may-ada niya abilidad para maghunahuna, may-ada niya emotions. Ano pa iton kuan? May-ada niya pagpili. Okay, may-ada niya kalugaringon nga pagbuot or pagpili. May-ada niya free will. Di ba iton tawo ka, may-ada niya kalugaringon nga kuan? Kalugaringon niya kun ano niya gusto pagbuhaton, mabubuhat niya. Kay diri man niya bounded, diri man niya kuan. Diri man sinisiring nga kinokontrol hiya. So, may-ada niya kalugaringon nga pagbuot, pagpili. So, asya pa niya iton mga qualities, iton human nature. Masisiring naton niya nga human nature, kay ano, may-ada niya physical body, kaya niya pagbuot, kaya niya maghunahuna, may-ada niya emotions. Nabatian kasabo, kalipay, amo iton. Nakakasunod kita? Okay? Igin-differentiate naton iton tinatawag nga nature ngan iton person. Sumiring ngani kita nature, qualities. Importante nga qualities. Ano? Iton usa nga butang. Kanina, an aton tree nga example, ano an qualities iton tree? May-ada niya roots, may-ada niya branch, may niya leaves, naghahatag hiya hin food, pagkaon, ano, tapos nagro-grow. Iton human nature naman, ano iton qualities iton human nature? May-ada niya physical body. Iton tawo, ano iton tawo? May-ada niya lawas, may-ada niya kalugaringon nga pagbuot, may-ada niya abilidad paghunahuna, may-ada niya emotions. Kuha niyo? So, asya po iton nature. Nakuha? Nakuha? Mapaspas? Or hihinayon ta pa? Ito na, para ka. Okay? Paspas ba? Mahinay. Hinayon ta pa. Sige. Padayon ak, ha? Kadi kita hiton person. So, sumiring ngani kita person, meaning po hiton person is, a person is a complete being Okay. So, sumiring ngani po kita nga person, a person is a complete being. Ano? Complete being. Adi, take note. Who has reason, kaya niya makapagrason, ngan maghimo, can make decisions. Okay? Iton usa nga person, sumiring ngani kita person, usa hiya nga complete being, ibig sabihin, kaya niya makapag, isa. Mag-iba hi Sister Nita, iba hi Sister Sagring, iba hi Sister Angie. Ano? Hi Sister Nita, may-ada la niya kalugaringon nga mga rason, pagrason. Sister Sagring, may-ada niya kalugaringon nga mga rason. Sister Angie, may-ada niya kalugaringon nga mga rason. Sister Nita, kaya niya maglugaring hiton iya mga desisyon hit iya kinabuhi. Sister Angie, kaya maglugaring hit iya desisyon. Sister Sagring, kaya niya. So, in other words, siring ngani kita nga person, a full separate being. Ibig sabihin, iba hira. Diri hira usa nga tutulob. Mag-iba-iba hira. Iba hi Sister Nita, iba hi Sister Sagring, iba hi Sister Angie. Okay? So, siring ngani kita nga person, asya it iya, mag-iba-iba hira. May-ada nira abilidad para maghuna-huna, magpili. Ano? Ngan, responsable hira kun ano it ira mga pagbubuhaton, magbabaton hira. Ano? Responsable hira hiton ira mga actions, ira mga buhat. Nakukuha niyo iton aton kuan, iton aton lesson? It's very self-explanatory. Ano? Self-explanatory hiya. So, important note nga being a person is not the same as having nature. So, iton pagkakamay-daan hiton person or iton person, diri hiya kapareho hiton pagkakamay-daan hin nature. Ano? Makikita naton dida nga, yadi man, you can have the same nature, pwede ini magkamay-daan, magparehos kamo hiton nature, pero diri pwede magparehos hiton person. Kay di ba iton nature kanina, an human nature, parehos si Sister Sagring and Sister Angie, may-ada nira physical body. Nagkakaparehos hira, kay may-ada nira physical body, may-ada nira emotions, may-ada nira ability to think, maghunahuna, and magbuhat. Pero mag-iba hira nga person. Okay? Example. Example. An example is, may-ada naton magkambal. Di ba? Iton magkambal, pareho hira iton nature, pareho hira tawo, may-ada nira physical body, may-ada nira emotion. Pero mag-iba hira nga tawo. Nakukuha niyo? So, may-ada ko tiya, gin-share ko na han Wednesday, may-ada ko tiya naging mga classmate han college. Kambal hira. Hi Ruel ngan hi Rodel. Hi Ruel, diri hi Rodel. Hi Rodel, diri hi Ruel. Mag-iba hira nga tawo. Hi Ruel ngan hi Rodel, magkaparehos kay may-ada nira hunahuna, may-ada nira physical body, may-ada nira emotions. Pero mag-iba hira nga tawo. Ano? Example, makikita naton dida nga each, hi Ruel ngan hi Rodel, kaya nira maghunahuna para hit ira kalugaringon. Di ba? Hi Ruel ngan hi Rodel, responsible hit ira kalugaringon nga mga choices, ira kinabuhi. Asya iton usa nga person, makikita naton. Ano? So, example, i-erase ko na po ini, ha? Okay la? Okay na? Ito naton twins, ha? Ito naton example. Our twins, may-ada didi example. Hi Ruel, may-ada niya. Rodel. Yana, makikita naton iton difference iton nature ngan iton person. Ito naton example, ito naton